Shalom. Parhalado ni HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sudah ruas doh tamu namar minggu di Tikyon. Suang songonima amanginang ruas ni Huria namar minggu melalui live streaming ni Huriaon. Pasahat tabi matu hita salutna, selamat datang, selamat beribadah madi hita. Atong tapuji matu hatta, marede mahita sian buku wedde nomor sia ayat sara dohot ayat tolu. Mari hite-hite gowarni de bata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tot di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maahu ale de bata, jala parbadahon badakku dopak bangso na saudaulat roha. Say palua maahu sian bawa si ulahon si paoto-oto, dohot hajek kelon. Ay hodo de bata haroroan ni hagogookku. Tongos ma hati uronmu dohot hati goranmu, akan namanugu aku, pataru aku tudolok ni habadiaonmu, dohot ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale amanami na di banua gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegay akka ulaon ni si bolisi, say padungo mahami marhite todim na badiay, asa unang tarpede mahami di bagasad dosa, alay asa monang hami sahat rodi ujung na, jala asa mardami hami sa leleng di tanoon, pay masahat hami tu hanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta marid dihita sian buku ede nomor 112 ayat 4. Tangihon hamu mapati ni debata, imana tersurat di buku ni si Yohanes bidu 14, mamuk kamay ayat 12. Tutu si tutu do nahudokon tuhamu, patupaon ni na porsia di ahudo songon akka ulaon na hulai, na sumurung siani dope patupaon na tahe, ay nalaho maahu tu damang, atong rak mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say parguguy mahami, mangulaon na hubar tupatik ni. Amin. Tapuji matuhatta marid dihita sian buku ede nomor 433 ayat sada dohot ayat 4. Tuhan
tatopoti madosatta tu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Horo debata pargogo na suhatu dosan. Sitop panasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan huula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubu-tubu ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hami hona uhum ala ni dosa nami i. Alay na tarsosol bagi do hami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami. Ale de bata nami. Perdengkan basa jala para si roha doho ala ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matoddim perbadia tu roha nami be. Asa tarbahin hami mangoloi ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami tu hangoluan nasa rasuda. Na pinarbagam di akkana porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taruhang tugasisan di dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah. Nunga warsahi ho au marhites yan akka dosam. Jalanunga dilojay ho ahu marhites yan akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manelesay akka pangaloyosim, ala ni hadiriyokku. Jaladang behupay ngot-ingot akka dosam. Asa nga po madidebata na digijang. Amen. Tapuji matuhatta, maredehita siat buku ede nomor 743 ayat 2. Hatani debata nagabe trupuk epistel di minggu tasadarion di mana tersurat di buku Pesalmen 126 mamuka mesian ayat sada 1 ayat onom asa tajahama namar sikat surin tangiang mangido haluaon sian habuangan edde hananakpo dinamulak tinogihon ni Jehovah akka na terbuang sian Sion doson halak namar nibido hita. Gudang matongon na binahin ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Akka na marilu-ilu laho manabur, marulopolop dosogot laho manggotil. Ido yang gosahat na martua do akan atu mangihon hatani debata jala na peopsa. Amen. Tapuji matuhata marede mahita sian buku edde 276 ayat 3 dohot ayat 4.
tidakon ma hapor siyaot tay, so nahinya tidakon ni dongat tasa hapor siyaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona so hatudosan, na tumapalangit dohot tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubon ni si Maria, nagabi-gabi sektor di porbadia, adorang soha guguan, ido tu hatta, na tumaon na bernit, di banguan ni si Ignatius, nama te terpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru deng ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul di siamun ni bata Jahoba, amanai pergogona soha tu dosani, di simai ibana paima mulak sugut tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di porbadia, jaladon sada huria na badia, huria atau ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan di dosa, dohot di hatai na maddo, mulak mangolu do sugut daging ni halak na umate, dohot anguluan na sora sudah. Amin. Tabegema pujian kor sian ina Hanna. Tabegema titing ni huriata. Oras madita saluna amanginang hahagi pinaribut. Selamat hari Minggu madita saluna.
songo buah nama ragam di tengah-tengah ni huriata di minggu Namangihun perjamita minggu sadarion di bagasan minggu ta sadarion minggu tanggal 6 April 2025 ima di permingguan Arianon pukul 10 nomor jamita ima Amak Pandita Johnson H. Aritonang MD nomor huas di HKBP Resort Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja ia Pandita Resota Pandita sambil merluga Simatukang MTH Marjamita di HKBP Cimahi Jalan Sisinga Mangaraja. Namangihut pertanyaan lingkungan di hari Rabu tanggal 10 April 2025 masuk jam 7 Botari. Di dia di bagas ni keluarga Nyonya Huta Julu Borugultop. Nama ringanan di Jalan Kapten Ishak nomor 32 Cimahi. Wek telu di bagas ni keluarga SM Simamora Burusinaga nama ringanan Jalan Sisinga Mangaraja Komplek Pojok Utara 1 Gang Karya Muda 2 RT 04 RW 04 nomor 170 sada muluon pengecualian do Holland di minggon Abangina. Wek telu wek opat di bagas ni keluarga SA Sibajuntak Inang Boru Girsang nama ringanan di Jalan Nusantara Raya nomor 55 Komplek IPTN Jihan Juang. Di Wek Onom di bagas ni keluarga S Silalahi Esyahaan Inang Bursi Bolon nama ringanan di Jalan Ansir Kebu nomor 117 RT 04 RW 15. Wek Walu di bagas ni keluarga Amang S Silitonga Inang Bersiturus Nahinan nama ringanan di Komplek Lewi Gajah Permai Jalan Nusa Indah nomor 3 di Wek 10 di Gedung Sekolah Minggu. Wek 10-2 di bagas di keluarga Hade Sitorus Inang Bursi Mangucong nama ringanan di Komplek Taman Bunga Cilame Blok B4 nomor 10 Tolu. Di hari Kamis tanggal 10 April 2025 masuk pukul 7 Botari. Weksada di bagas di keluarga Kolonel Purnawirawan P. Pangaribuan Inang Bursi Topol nama ringanan di Komplek Tawon Pelis. Di Wek 5 di bagas di keluarga Amang P. Tapunan Inang Buru Tapu Bolon Jalan Kiai Haji Usman Domiri nomor 38. Duik pitu di bagas di keluarga Amang BK si Hombing Inang Buru si Majutak nama ringanan di Komplek Cilame Indah Jalan Anggrek B nomor 22. Duik sia di bagas di keluarga RM Gultop Inang Buru Manulang nama ringanan di Komplek Puri Cipageran Indah 2 Blok A5 nomor 6. Duik 10 sada di bagas di keluarga Amang M. Santuri Inang Buru Siahan nama ringanan di Jalan Budi nomor 10 Sia RT Sada RW 12 Wek 10 Tulu Dos Rohani Nasida Menyusul Ninna. Nomor 6 amplop pesta pembangunan dohot peresmian di bagasan minggu tasadarion Minggu tanggal 6 April 2025 digano permingguan patung-patung terubah amplop ima lahop pakion di panitia pesta pembangunan dot peresmian gedung ni Hurianta alani tatupahima di bagasan Las Niroha. Nomor 7 pilihan bulanan
Di minggu tanah naik ro minggu 10 April 2025 digano per minggu patu paut tado pasahat pilihan bulanan lima di bulan April 2025 pasal sota mai dina babungu pilihan paduahon hita tujulo tapasa mamplok pilihan bulanan ini di nganan nau pinarade alani tapasa ma sian nasa hapor seota nomor 8 ruas namodik. Nya di hari Selasa tanggal 1 April 2025 nunga marujung ngulu amata situa Harlen Pasaribu seorang di haun atas Lagu Boti tanggal 25 Juli 1962 jalan marujung ngulu mamangi 60 tahun. Imana maringanan di Perum Cilamai Permai Jalan Roket nomor 20 Sia Blok CC masuk Wek Pitu. Jalan dari Kamis tanggal 3 April 2025 dibuat do tubona di Basukit Lausat Tononna sayang giat ma tumibu talabul rohani keluarga nati nadikonna. Nomor sia konven pelayan full timer. Di hari Senin tanggal 7 April 2025 konven pelayan full timer HKBP Distrik 18 Jabar Tendiye maringanan di HKBP Cimahi Sisinga Mangaraja. Nani dohotan di sudi pelayan full timer dohot keluarga. Pinangido untuk perwakilan panitia pesta pembangunan dan peresmian asa maddohoti sekaligus rangka mengundang seluruh gereja HKBP Nadong di distrik Saplalu Jabar Tendion untuk acara pesta pembangunan dan peresmian imana naik batu kota di tanggal 2 Juni 2025. Nomor 10 undangan distrik di Jalo Huriata do undangan pelantikan panitia pesta puncak tahun transformasi HKBP distrik Saplalu Jabar Tendi na di Batupa di hari do tanggal Minggu tanggal 6 April 2025 waktu ibadah jam 10.30 WIB nama ringanan di HKBP Bandung Barat. Jalan adohot sekuriata na berjolo ima inang nyonya Dora si Majuntak buru tapu bolon inang nyonya Anita si Hombing buru Siregar inang nyonya Delima Tabunan buru tapu bolon ketua seksi perempuan HKBP Cimahi Jalan Lurah. Nomor 10 sada ibadah pasion na berjolo na baduahot dohot na batuluhot di hari Senin do hari Selasa do hari Rabu ima tanggal 10 tanggal 15 do tanggal 16 April 2025 di Batupa Hurian tado pertanyaan pasion na berjolo na badua hodok na batuluhon ima na maringana di garejon pinangido matu sude seksi dohot pungon kategorial asa mangisikor di pertanyaan ini masuk pukul pitu botari. Nomor 12 parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus dohot ulaun na hohom na berjolo di hari Jumat tanggal 10 April 2025 di Batupa Hurian tado kebaktian peringotan ari hamamati ni Tuhan Yesus laos diudutima marulaun nabadia kebaktian manogot masuk jam 7.30 topat jala kebaktian harian masuk pukul 10.30 olah 2 hari lohita kebaktian hati-hai. Nah poin kedua di pukul 10 manak pukul 2 siang Batu Kota do Ulaun Nahoho ima marningot detik-detik kematian Tuhan Yesus. Nomor 10 tolu Marulaun Nabadia di Bagas Niruas di hari Senin tanggal 21 April 2025 di Batupa Hurianta do Marulaun Nabadia di Jabu Niruas Namar Sahid manang na di Bagasan Parsahiton pinangido ma tudonga situa uik asa didata akaruas nanaing majalo ulaun nabadiai. Nomor 14 pesta perningotan hari haheon di Tuhan Yesus di Batupa Hurianta do pesta perningotan hari haheon di Tuhan Yesus imana perjolo buha ijuk di hari Minggu tanggal 20 April 2025 di Batupa do pertangyangan buha ijuk masuk pukul 5 manogot beringanan di Garijata. Kegiatannya
Sekolah minggu laos disima mengalului tolor songon nasional tapatupa napaduahon kegiatanna menghias tolor sian bagasna ganup jala dibuang meituson asal laos dinilai di Garijaon. Poin B, pesta perjolo peringatan hari hayon di Tuhan Yesus. Di hari Minggu tanggal 20 April 2025, pesta perjolo peringatan hari hayon di Tuhan Yesus, kebaktian manogot masuk pukul 7.30 WIB, dot kebaktian harian masuk pukul 10 WIB. Poin C, pesta paduahon peringatan hari hayon di Tuhan Yesus di hari Senin tanggal 21 April 2025, pesta paduahon peringatan hari hayon di Tuhan Yesus masuk pukul 7 botari sehari kebaktian. Poin D, kebaktian sore. Siala pesta perjolo peringatan hari hayon di Tuhan Yesus, kebaktian sore hari Minggu tanggal 20 April 2025 macohot di Patupa. Namangihut poin 15, posko diakonia bakti pasca sekolah minggu. Domo tu perayaan pasca sekolah minggu, borhak doyana kota sekolah minggu HKBP Cimahi Jalan Lura, rap dohot Dewan Diakonia, dohot Dewan Marturia atas nama seksi sending. Kunjungan tu panti asuhan Rumah Kasih Lembang. Nama ringanan di Jalan Raya Tangkuban Perahu Komplek Panorama nomor C25 Lembang. Sialan ini di Patupa Huriatta do posko bakti pasca songon silua manang donasi mengurupi haperluan di panti asuhani akan na diperluhon songonon ma na perjolo sembako, bumbu masak, bubur bayi nama umur 2 bulan, susu bayi, susu untuk anak dewasa, pembalut popok bayi berbagai ukuran L dan XL, deterjen, perlengkapan mandi, tisu, dan aneka snack manang jajanan anak-anak. Namangihut pembangunan balkon sesuai rapot di Parhalado na di Patupa di bulan November tahun 2024. Disakabi Parhalado do na naik patupahon pembangunan ni balkon ni Huriatta laos ubuk dibuan turabot Huria na di bulan Desember tahun 2024 jala sepakat dohita saluhut na amanginang di pembangunan ni balkon ni Huriatta dengan alasan unang apala masuk pintu di sosudi akapelayan di hari Minggu. Jadi duk sidungan non balkon ni Huriatta pidaman no sudi akape main musik don song leader tu balkon nanaing si bangunota asasi kopar minggota jala ture jala uli tata pota diakka kebaktian makna diakka permingguon nanaik si patu pota jala dana lautu sona manginang nunga sepakat tita ima dana taktis ima songon sisa ni uang kas ni Huriatta di tahun 2024 200 jutai. Jadi mulutung arok peta berek noaing uang ni Huriatta 240 sekian juta. Anggo si 200 jutai pakiota dia membangun balkon ni Huriatta. Dohot membangun paningkaton do pada sipon pelapon ni gereja tahun nasai bocor nasai lilingon mulu di hari udan. Jadi pos marohat tamang nang napola be pumoton na sian hita ruas ni Huria lau patureho balkon dohot lau pada sipon pelapon ni garijata tutiki nanaing ro. Jadi perdumutusia manginang di batu bahuriata do manang ditarho Parhalado do tu sudi ruas ni Huria lau mengajuhon tender nanaing mangulahon nanaing magubasi manang na lau paturehon balkon nanaik si bangunan ni Huriato manang na ise amanginang na ulo jalan ara lau magbanguni ready do Huriata lau manawarhon lau pasahatot tu hita. Jadi Roma hita tu kantor amang do ina akai sinanaing radiro hana lau membuat spek do RAB nanaing si bangunan ubuk tu balkon nanaing si bahinota. Ima songot dua buah siang kami amanginang Tuhan tama namang aramoti jala Tuhan tanah masuk di pasikop sudi akan atas akabi horas marihita Horas.
Tong tapuji matu hatta mari de mahita sian buku de nomor 777 ayat sadat nang dohot udukna laos tapasa mapeliata sada a dohot sada b. Martanya mahita, dameni di bata na sumurun sian saluhut na roha, ima maramoti hati-hati dohor pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria di Tuhata nama lasni roha, hatan di bata balita nauli, di minjuta tersurat mai di Lukas hidup itu ayat 40 sada sahak di ayat 50 Lukas hidup itu ayat 40 sada sahak di 50 margati sore mahita majahasa dua do parsinyiran di sadahala si Pak anak John Hepeng. Utanina sada Rp500, 50 do dina sedenari. Dialusi si Simon ma, parsi basa-basa na jumuda itu, anjo di rohatu
jadi dialusi ma ibana ticos do panibami. Dan di umaho au alai anjo ibana olat ni dumbo tuson dan dia pasohot mau mapatu di bahani huduk matuho nunya sesa dosana nagudani ubahan judang holom nirohana alai anjo oti do di sisa oti ma holong nirvana. Jabedido aca doana sapanganon ma sama nasida isi doon aido hot do aca dosa di sisa. Ido sahatna. Hurian itu hata na malas niroha rap do hamido inam padi talison. Ala jonok do jabi hubuan ibana. Malo daun nakinian ton do hubuan. Topik ni minjuta nunya sesa aca dosam. Nuai husuk maju hamu. Asa tabu hita. Ngadi dok situasi nasional unampal di cua manda, unampal di cuma jamita, suatu modoh do anu luas lainnya. Siap nicu. Nunya sesa aca dosam. Nuai porsi adu hamu halak parjo sahamu. Baus. Nuai porsi adu hamu nau di sisa Tuhani dosamu atau sarupa dohita nuai nahudul di bagas joroon sama-sama pardosa sama-sama nau di sisa dosata. Nabi, mak, baca dulu. Alani ido una aduna marajumi diri na sumito sendoana. Una aduna marajumi diri na utiso sendoana ubadia sendoana. Saru padu hita jadupan di bata hala padosa hiya dohita na udisisa dosata. Amin. Lima dulu. Una rajumi ubadia kamu sianau. Jala au pedang rajumi ubadia nausian kamu. Sama-sama padu sadu kita. Sama-sama nau disisa Tuhani. Atau hita na pungudi son malas niroha mahita ala nau disisa di batadu sata ala nau di papata Tuhan Yesus hita holong nirohana marhite hama matina. Alai bidado respon janub jolma nau disisa dosanai. Adon do jolma nau disisa dosana alai di piara do pena marututi. Adon jolma nuna disisa dosana di piara do pe dendam di berasan rohana. Adon jolma di nuar sesa Tuhani ala sari payungoti ibana du dosa ni Tuhana. Ala ni ido. Aina jujur tan hita molo mar minju. Dosa ni Tuhana do diingat. Romar minju. Haleluya, haleluya. Ala di tisi marjamita parditei dosa ni Tuhana di payungtinyo. Ditangi ho marjamitei. Oh, pasian jamite tu ibana. Ho na ibana bahin. Pasian.
Ditanya kamu si jemitai. Bah, mantap pian jemitai pelita mate. Nyaho ni bagaimana kan? Ditanya kamu si jemitai. Pas, anjo semua bagaimana? Apa siapna? Hona hiat ibana. Tudoanna dohona jemitai alai malotu ibana la soya hona jemitai alani ido maul hitamuba nampe no disese di batadu sata alai maul do hitamuba sai tatiop do suruni rohata hape di batat dasya di tiop suruni rohana tu hita nuai di tamu di pedu sai doamu tidak ji Baru bermajui. Son eden inahan naikan. Menampol sesak napas sama sali-sali pion macam itu son. Oh toto ihu tono tu Yesus napa hulua siansa nandohot Pasuham inahana, di sisa dosam, di paluba hosian atau sisa dosa dohamu. Amin. Oleh dohamu, oleh. Alan ido ama inam beda do responi hala nau di sisa dosana. Oleh do jolmai nau di patali dahun di batna pe hasisa ani dosa tibana. Ale di tiop pe hamatiani masih dia dah olo muba ibana dah olo ibana madame doana. Alan itu di paadar Tuhan Yesus dua cara ternijolma. Jolma na setok toma niup pati. Jolma na setok toma diametai. Jolma na mardosa. Dibayang. Di dok Tuhan Yesus ia rawau. Dan di rumah rawau. Ia rawau. Dan diberi hopatu. Ia rawau. Dan dimiai rawau. Artinya apa? Terhirim do Tuhani, terhirim do Tuhan Yesus du jolma nau di sesa do sana ala damar pangalaho ho batu na pinangi do ni Tuhani. Terhirim ibana dihina dinjani jolma nau sinesa do sana. Tuhan tidak memperoleh apa yang seharusnya dia peroleh dari orang-orang yang dosanya sudah diampuni. Cecewa doa itu mani dahun itu. Dan jupani Tuhan Yesus pangalahu nasuman. Dan jupani Tuhan Yesus hatalidaan nom di sisa sana. Dan jupani Tuhan Yesus holong sian jolma nasemaniup hatan. Roh Tuhani manopot halak parisei. Ada tradisi ni halak Yahudi pasangapon tamwena. Maloro tamwena pajul disambut. Hera mah cipeh cipici. Eda, nada beda. Hape adon dujul mah menyambut todong nah bah marhubah horonya mesti matu. Anju halak Yahudi di hal tamune cipica tak jasbi na padua hon di pape ya tamune do si patu na di joluni pitu Roma na puna sejabi diburi mapatna tamwi diburi dilap asa ias Dunyi jelean penghormatan dibayar minyak wangi asa anggur. Asa saru pak anggur ni tamu naro dohok parjabi. Imana ikon patu paun ni sahala moloro todona laho menghargai tamuwe nasahat tujabuna. Hela halak batak mi partatari nasurami top pasacalan nasuramahiyah para amak naso balu itu teh
Hiado pedi patu paham soni. Mana pernah lagi. Hanjuna julu itu Nehru waktu jabunda adijan itu sebulan naik. Oleh tu. 2 minggu naik naro ibaton naik. Ngapi to disusun lama-lama. Seminggu naik ngapi to dijiri jadi. 2 hari naik ngapi to dibantah tali. Apa naik itu Nehru waktu jabunda baroho isi mau rayo. Hidaji Tuhan Nabi. Yang di dia itu, yang saat nama tu jawab, pasti juram. Dari dalam nama siapa tu? Mahu zaman. Dulu pe, mesti dulu dibain. Nasi buntus. Tak tu orang masih nahian non. Nasi padangin, amah. Nyamuru be alaniaha. Holo ipe maulu be dandi lala jol maibe bawa na jabe hula na so ni do halak Kristiani dandi rajumi be hasisa ani dosa na pinatu pani Tuhan Yesus ikon patari da hono nyolu ne baru itu ima so nurut na cinani Marmin guru halak Kristiani alai salani do mana mali payuntinyo mate ngahona jemite ruji ibana damal minju hona hiye jemite tu ibana kan mate tu halak do hona tu ibana la so he hona ujuna rap so mu ba majol mai hidaji ma alani ido si pata sonido pa lahoni jolma pa ente kudi hilala hasisa ani dosa pa sopon na pinatu pa ni Tuhan Yesus dan jumpa ni Tuhan Yesus be hai baruon transformasi di nyolu ne baru jolmai HP molo edita namalo di jatuh Yesus do padosa nama asal kondosa itu ubahin najulu amang ina malam habis marun nabedia ne marun nabedia hadu tanya ni malim tanya pantin pos maruham masahon duan Tuhan Yesus sudah nunya sisa dosa alani idon main dison di patu pada pe masih jalan maruna belia mau saya maruna belia di patu pada masih jalan sudi dah di luar hal ima anjuna julu hamina julu dah hamude dan yang tamu be habis maruna belia sudi ruasi kali ini jalan sudi anjun main dampe alani ahad menambah mah di sini mana jonjong anon jadi masih jalan kami nak mesti amat dampo lah dek ai mate dos maru hata aman parhaladu molo masih jalan dampo lah be patoropu palilecu ina HP asun nampak jupan do ibaran do hot alun aman tu teh marsati teh nabi yang saya bisa mitai ala ida ma'ama inam dan jupan Tuhan Yesus akan nauli dan jupan Yesus pabahenan narinjan sian naun tinobusnam sian halak namana ihon hatan di batam sian jolman napahibahibahon pati ima halak parisei alai sian nasotina jam ni Tuhan Yesus rodo pasapot ibana Imam Al-Hiti para puan sifat dosai. Didapatan para puan pada dosai maibana tupuan yang sahalat Yahudi doh Parisi. Pitor aham parjolo ibana uduk tupat ni Yesus tangis ibana ilunai do libain maput payasun mamuri pak ni Tuhan Yesus iyo tamu ma ama inam dan bui manete iluni jolma molo soalan iluni rohana
Terharu ibadah mamere harun Yesus manopot pardosai jabe luhana jabe haruar masim mahata sen simalona asima mal sinetron boido tapu-tapu tersentuh hatinya oleh kebaikan Tuhan Yesus. Dia bertahan ibadah. Dui di bayi ubu nak, laho mah pusi. Ubu itu mahkota wanita. Dunia ham di rumah ibana pak ni Tuhani, di sol-solo ibana dosana. Di rumah ibana pak ni Tuhani las rohana mamere hasire pun ni rohan Yesus las rohana mamere Yesus naro manopot padosa jabelo ibana manopot di dosana dunyi di ben ibana mamia na khusus laho paangur hon Tuhani tidak maamah inam proses transformasi yang jolma pardosa nama nada dosana dia mau melakukan apa yang terbaik untuk Tuhan sebagai pilihan itu dibata sondalan nama mau lihat itu dibata halak nom pajupan doh Tuhani halak nom manaja holon rohai dia berani dan mau melakukan apa yang baik untuk memuliakan Allah dan dia tidak takut rugi dan biar ibadah malehun nau marja jingoluna aletai dia mapangalahoni halak parisei son palahoni halahadui dum liberen soni pamalo-malohon perempuan lainna au sujari di boto ibana padu seidan jalaonna dicibir di pahata-hata ditorui do Tuhan Yesus nama jalo pelayanan dan perempuan ini jala dicibir di palea do perempuan nama melehun nomada na patupahun na dimenjan tu Tuhan Yesus manatamu jodot do saoni di hulia jodot do ama inam jol mana so pajupan do Tuhan ini jod do ama inan jol mana somanada Tuhani jod do ama inan jol mana somasilalahan pembahayan Tuhani dia tidak peduli dengan tanggung jawabnya sebagai orang yang sudah diberkati Tuhan pamalu-malu ini hari mana mora patah suhi beti hari mana nomor di huliau ni nama siapa? Aman juta he, marsaci mameri. Jika engkau tidak mampu memberikan apa yang baik, paling tidak jangan pahata-hata halak mabahenna dinjan. Jika engkau tidak mau melakukan apa yang baik untuk Tuhan, paling tidak jangan cibir, jangan pahata-hata, jangan marah kepada orang yang melakukan apa yang baik untuk Tuhan. Justru tanya sama ibadah asalam di pasu-pasu Tuhan ini. Jika engkau tidak mampu berbuat, paling tidak engkau harus mampu mendoakan dia supaya dia tetap berbuat. Alani ijo. Jika engkau ingin diberkati Tuhan, janganlah berulah, tetapi berubahlah. Jika engkau ingin hidup bahagia di hadapan Allah, janganlah berulah, tetapi berubah. Jika engkau ingin panjang umur, sukacita dan anak-anakmu, jangan berulah, tetapi berubah. Dan caramu merespon kebaikan Tuhan tidak dibatasi oleh apapun itu. Alani itu ama inam patali dahumam. Huduk nanti nian jol mapadu saya kita all wamam. Non di sisa Tuhan kita all wamam. Patali dahumam non di sisa Tuhan itu sah. Una son halak Parisi
Holan salani doana do di paideida. Hape salani malah soheadi. Ido ubahan di Tuhan Yesus. Di patulus Tuhan Yesus panyalahoni halak parisei. So doh palahoni halak si padusei. Ima parutan si 500 doh parutan si 50. Alani ido huruf latinan. Along hamu nasamaruta. Sudi duhita. Hea maruta. Ale dan hea do pedan sudi hita. Hea pautaton. Ingat mana? Sudi duhita hea maruta. Ale dan sudi hita hea malehon halak maruta. Ini jutan hita maruta. Alani ido adong istilah parutan busuk. Dia anjap do utana sinirna. Alani ido di hata hotul bodo hitam bahwa sudi do hitam marutam paling tidak marutam dosa di Eropa ni bata alani ido amah inam naimanian mangulu haporsiaun di patadahun jual mai haporsiaun nama hiti ahab dupama nani luluan ni debatan, nahinirim debatan, sian nuluta apa itu parbuehon na rinjan nasa pasosopon itu hari. Urusan berkat itu adalah urusan Tuhan Yesus. Anak itu didok Tuhan Yesus nunya sesa ada dosam. Wah, luar biasa itu. Ternyata ubal jado, jumuran do, dumenjan do, najinalo ni paropuani sian nabi nahenna. Ubal jado, najinalo ni paropuan padusai, ima hasisaan ni dosa, sian nabi natupana Tuhan Yesus. Itu artinya apa yang kau lakukan dengan imanmu di dalam nama Tuhan, dia majui. Amin. Amin. Artinya ahana pinatu pam marhite joan ni Tuhan Yesus nama joi mula dui jadi ada humor dan lo jalo omula taida ma pabahenan hata ni Tuhan Yesus tu para puan nama dosa nunya sisa dosa mula maho mardami pulanglah engkau dengan sukacita karena dosamu sudah diampuni. Pertanyaannya adalah seimbang do ilu-ilu obu minyak doh hasil saani dosa seimbang lui dah seimbang rumu dan dona nilehon Tuhani sian napi nilehon di para puani rumu dan halal itu amainam nasa nabi nahim unang juluani marhiti umutun saya rondo ama situ nami nama runut. Saya rondo. Ale ingat halak nasi baju pandoh Tuhan Yesus tu. Kan? Aman juta. Kalau tidak mau diam aja. Mulia tema Tuhan. Sianu dipilih ibadah Tuhan. Si namanya Paulihon bahas jorom pasu ma Tuhan marlopi jajan tu marusoni ayo lodo alani hatani sahala jabe moru semani longan apalagi na ulu pabede-bedehon elwak maho mamahal tu si ale harbi no tu hinam sima harbi no tu alan iru fulian eda na solo hebe tu arun hebe ale do hebe hape na hulit na do eda harus sihiri mon sian hal na hulit dah harus sihiri mon sian hal na hulit yo tamu mena ama dia ada hiri mon idu iba mabates na nape umore ban silbia
Anak itu ingatlah, belajarlah dari perempuan orang berdosa itu. Tidak sebanding apa yang diberikannya dengan berkat Allah yang diturunkan marhiti hasisaan di dosa. Pos maruham ina ninna dison nunya sisa aja. Wah, tidak sebanding. Anak itu duduk nanti ni pos maruham nunya sisa lusam hapersio mido paluahon ho maldami maho mule. Alan itu halak na mula silbar silorun jibatan. Edena marurupu lupto dici ainau ditu busti susi itu. Ada soni. Sahalak ruas sama minju. Mula matu jebu. Isifun anak nama. Ma, apa tadi isi khutbah pendeta? Ahlu nasi jembatan pardita ma. Demi nosoi sudah dilalati. Nak. Sudah dilalati. Iya intinya apa? Bosan ni pak. HP di tisi marjamita pardita nama dohodok di mana? Ya bisa dibawa tu jamitai. Dunia ada mesti hal lama beri jemita. Mula tujuh ma jemita ini wah luar biasa hebat. Bum bum bam bam lubang pikiran wah ini. Alai ada orang dupi hal lama beri jemita. Baru jemita ma soni ma biasa ini. Halan itu ama ina. Pulanglah engkau dengan damai. Tuhan sudah memberkatimu. Ikhwan itu. Mula mahita. Las maruhata. Unang bepay mo tiyo lusam. Salah. Unang bepay mo tiyo lusam ni. Asa dia. Asa unang tiyo Tuhan ni. Lusam. Amin. Martanya mahita. Mauliati ma'ali Tuhan baritan nauli na pinasihatmu. Las rohanami. Di pasu-pasu holo Tuhan hami. Marhitin na di palwaso hami manangihon hatam apalat kiyo. Nunya masyajar hami Tuhan sian parapuan na berdosa. Dinaro ibana Tuhan manopoto di patah di dahon ibana pabahay na nadinjan. Siala pajupan dohoto. Dan mabiyan iban ajuan. Ayu marja doho Tuhan sian na nilehon. Nuain Tuhan. Nunga pajupan behami dohoto. Marhiti hatam. Marhiti baritan nauli. Nang hutanya hujami. Aton son poropuan na mardusai mahami. Nang disisaho dosa namin. Patari dahon nami ma Tuhan acapat buai na linjan. Patari dahon nami ma Tuhan holo ni rohan nami malupuho. Jalah apa nami pe Tuhan. Saya pasu-pasu meluham. Pasu-pasu ma Tuhan sulir luas ni huliam. Parhaladu ni huliam di hahabepi jalan lurahon. Pasu-pasu ma Tuhan ulaun nasida. Usaha nasida, ianatun nasida, dohot hahi pasun di pamatan nasida pe pasu-pasu ma Tuhan. Nasoni Tuhan, sacap lau paulihon baras jorom, membangun baras jorom, sepatulus mai Tuhan. Nasa pilihan, sumbangan, bantuan apapun itu. Jaloma. Kabe pilihan hamulia tiuni ruas dihuliam. Pasu-pasu ma todi tangan na pasahatoni turo. Amin. Mare de mahita, lo sison mahita papungu pilihan na paduahon.
Martanya mahita pasahaton pilihan naun tapapungon. Ali debata amanami nadi banu ajija. Hodo harawan saluhut silehun lehun adinjan dohok nasa uli bahasa nama uli utus. Pasahat hami masyanan nilahun mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai jabe uap na khusus di jolum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hopar hasia hami pilihanon. Pati bulhon hara jaun mu di toma toman huriam do di porsibion. Buhaya maruhan hami marsite hite todim. Asalam hutada hami jodan nisi lehon mitu hami. Asa lam diri hami mandok moliati tuho. Mari hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami nadi banu ajija. Sai pinarbadia ma juarmu. Sero maharajaunmu. Saya saud malomo niruham di banu atau aun son nadi banu ajija. Lehon matu hami salarion hanguruan siapari. Se sama dosa nami. Son panisanami di dosa ni doan namar dosa tuhami. Una hami tu jihon tu pangujunan, parua mahami sian pago. Mahamu di bahasan damai loho ulas niroha. Jalo hamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sodahon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasauron ma damena tutodim. Amin. Selamat jalan ama ina, sahat mahamu tujuan di bahasan hipason, hipas pamatamu, di pasu-pasu Tuhan ima ulamu, Tuhan memberkati horas.